Haino hai tesa nuksagai phaika wana jagnai koktoma korbani simi. Borokni kaisa hingsa charitra asongka tei omo kahai Daud rokni bagui khoroksa tei khoroksa no bwthar laimani koktoma. Bihik bwsai walaithani o orsok khlaimani charitra asongka tei o bibad walaimung. Amsaksa khe torui amahai wngui thangnai hinui kebo phano uansugui manya obo bo bihik bwsai hamjaklui kaijaklaimani bihik bwsai. Ar jagao khoroksa bwsai nijini no hamjagui kaijakmani agio love marriage khlaiui boni bihik no walaimani yagulo emon je khlaiui phunukha obono norok khnaka hinkhe sago kwchangma bathrai thaijaknai tei a footages rokno ang norokno kaham khe phunugui mangala tamo hinkhe belai kheno kirima sincha bwtharui simi bihik no tonliya bwtharmani yagulo bo emon je khlai paikha o najara rokno naina hinkhe sago kwchangma bathrai thaio aboni bagui YouTube rogo amahai rimangala YouTube guideline no tongo amahai rwkha hinkhe bejal wngnai hinui. Haipano norok comment section o thangdi norok bagui ang a video link rinai norok a link ni throughtui naimannai. Chhattisgarh ni Karwa jila o kaisa chikonsa para belai kheno kirima sincha tei wanajaknai koktoma ar jagani simi kasaui khai phaikha khoroksa bwsai niji bihik no charitrohin amo kahai asongkha tongo buibai jasmai tongo hinui sok khlaio tei haini bagui borokni nogo salbrum no walai suklai tei walai suklai phano bihik amahai loino sariya hinui khnamani tei o walai suklai amsaksa khe torui thangkha paithago bihik no bui togui bwtharui paikha thui thangmani yagulo emon je khlai phunukha bihikni mangkwthai bai oborok no ang khnaui nijibo mwlang chajak tei sago kwchangma bathrai thaijak o gotna stholo bini khoroknui bwsarok bo tongo tei abo kahai borok najara nugui khoroksa bwsajak hinkhe lengui se thangsibo o boni bwsla hinkhe ar jagao mwlang chajak tamo wngkha hinui 5 bosorni cherai. Bihik no bwtharui paimani yagulo bihikni je mangkwthai tongmani o bokhrok no yakgo bai raui paikha pura no kochoknui khlaiui raui o bwkhwnai yago bului bokhrok no se tui tongsio. Haikhe lolai khe tui tongkha belai kheno kirima sincha najara a najara no nukha hinkhe norok bo belai kheno wanajaknai belai kheno kirima sincha borok kwthini bokhrok taisa bini bihik sago kwchangma bathrai thaio abo hairok no khnaka hinkhe phiaba nukha hinkhe a najara rokno naiui tongnani moton ya belai kheno kirima sincha aboni yagulo kheno a birbar borokni bisingo khoroksa borok police rokno inform khlai rekha police rok bo information manma logi no a thaio phaisok paikha ar jorao hinkhe o je aropi guriui tongo para bihikni bokhrok twiui hinkhe police rok bai swngjak kha abro khe to bokhrok bosta bisingo dajak bosta kormo nini sago boroni thui nangkha hinui sungmani yagulo kheno sakha o aropi bo ani sago ani bihikni thui je ano ang bono amsaksa khe hamjakman boni thui hinui sakha hinkhe je sungmani bo soi no joto kubikok sawui khwnari kha gotna wngnani swkang borok khoroknui no chuak nunglaijak aboni swkang bo kesh kereng phiaba abro borok nogo panda bui bo phaio haini bagui khoroknui no chuak nunglaimani jorao abo kahai kok khosajak tei wngmani yagulo borok khoroknui bulaikha toklaikha paithago hinkhe bihik no domlaijagui thui thangmani yagulo bihikni bokhrok boni thamsi bai amsuk bosorni amsuk dinni
Bihikni bokhrok no tansui paikha tansui boni yakgo twiyui para beraikha boino phunuka yakgo kaisa chakko twijak bini ganao kebo phano thangragya tamni hinkhe bini yakgo chakko se twijak hinkhe haini bagui ar bisingo no police rok no inform khlaika police rok bo phai sok paikha ar jarao phano police rok no nugui boni yago je chakko kosom twijak obono berai riya eba kheba khariya police rok no sitebo dom kiribui